Mulungu ndi wabwino. Mulungu, palibe zifukwa zimene tingakupezereni kuti kapena ndinu wolakwika ku miyoyo yathu. Tikamayang'ana mphatso zaulere zimene mapereka kwa ife, zina zosatikhala, zosatiyenera, simmenera opereka kwa ife, munenera opereka kwa ena, mafumu a dziko, anthu otchuka, anthu apamwamba, anthu omveka. Kumwalira munthu, dziko lonse lapansi nkudziwa kuti kwakuti wakuti wamwalira, koma zimenezo mmasankha kudzatigawirako ife kumalawi kuno, candidate wake nkukhala ifeyo. Manena kuti izi sindipereka kwawo, ndipereka kwa iwe. Oh mfumu, mulandire matamando, ndinu wabwino, ndinu wabwino. Lelonso, okondedwa omvera, takumana pa malo pamene timalandilira kanthu koti mizimu yathu idye. Monga timanena dzulo, moyo wathu, mzimu wathu amayenera kudya, ndipo chimene chimayenera kuyendetsa munthu wathunthu ndi mzimu. Munthu akadzayendetsedwa ndi thupi, watha. Akamugwira traffic, asadandaule, "Muchito ndigwira ngati sine Mmalawi bwanji?" Ayi, fo sandigwira chifukwa kuti ndine wakunja, ayi, andigwira chifukwa ndaphwanya lamulo. Dzana ndi dzulo, okondedwa omvera, takhala tikuona udindo wopembedzera, ndipo timaona makadzana, timamuona Abrahamu akulankhulana ndi Mulungu. Pali choyipa afuna Mulungu kuchichita chifukwa cha tchimo. Opembedzera sapezeka ngati dziko simuchitika choyipa. Ntchito yake yopembedzera ndi kukapepesa m'malo mwa olakwa, koma olakwawo akapepeseredwera ndi Mulungu ndi anthu ngati amene wopembedzerawo, akakapepesedwa Mulunguyo chifukwa cha amenewa, iwowo asamapitirize tchimolo. Kazumveka? Pali gulu lina la anthu limakhonza umachimwa, mwina upalamula mlandu, mwina ukatenga za nyumba iyo, ndiye makolo amakaperekera, "Ah, mwana wachita chimenechi, ndimati ndidzapereke mulingo wa mtengo umene wachita chimenecho. Mwina wowononga njinga, ine ndabwera udzapereka ndalama yokwanira njinga." Koma mwanayo amene waperekedwera chipepeso chimenechi, akachita choyambachi, asadzachitenso, chifukwa chizolowezi chikamakula chimabala uchimo. Uchimo umachoka ku chizolowezi, umachoka ku chilakolako. Now chimene amayembekezera opembedzera nkuti ndikapembedzera anthuwa, anthu adzimva kuti pakanakhala kuti uyu panalibe, bwenzi atatilanga, koma poti uyu analipo, wakatilankhulira, ndipo awo amvetsa, atikhululukira ambuyewo chifukwa cha iyeyu. Chimene chitachitike, number 1, amene munachimwa, amene munafunika kuti mulangidwe chifukwa cha uchimo wanu, mukakhululukidwe chifukwa cha wopembedzera, mudzichita ulemu kwa amene wakakupembedzerani. Number 2, poti wakakupembedzerani kwa Mulungu, Mulungu ayembekeza kuti inuyo mudziyenda m'moyo osakhalanso wauchimo koma wolungama pamaso pa Mulunguyo, chifukwa mapembedzero akamangobwerabwera anthu amodzimodzi, zipepeso kumangompepesera munthu mmodzimodzi, kumakangofunsa chikhululuko pa munthu mmodzi, zinthu zomangobwerezabwereza munthuyo, anthu amanena kuti inu musadzabwerenso nkumadzatifunsa kuti uyu tinkhululukire, chifukwa uyu mchizolowezi amakhala chonchi, ndi khalidwe lake. Dziko likamapembedzeredwa ndi opembedzera, limenelo masintha o akanatilanga kuchipanda uyu, koma poti uyu anapita pamaso pa Mulungu akatipembedzera, tiyeni tisinthe. Komanso ulemu kumpatsa, osati kumulemekeza kokhala ngati Mulungu ayi, koma kumpatsa ulemu, kuchita respect, kulemekeza utumiki umene uyu ali nawo. Anthu ena ku dziko kuno ali mziwanda, ali ndipo mawu amenewa ndi abwinobwino, palibe pamene alakwika. Anthu ena ku dziko kuno ali mziwanda. Olo munthu apepesere kwa amene anakamulanga, kwa amene anakampweteka, kwa amene anakamulipiritsa, olo awapepesere chotani, sathokoza. Iwowo kuthokoza mulibe mkamwa mwawo, mulibe vocabulary, language yothokoza. Anthu ena anabadwa choncho, ali mzimizimu zoyipa zofunika deliverance, zofunika mamasulidwe. Sathokoza olo atachitiridwa chabwino, olo wochitayo atachita kutenga chapamtima, "Ichi chinthu uchitira awa, ndikanatha kudya ineyo, koma nsadye, ndikhale ndi njala, awa okha adye, amve chikondi chimene ndili nacho pa moyo wawo." Sathokoza. Anthu ena ali mziwanda. Okondedwa omvera, dzulo tinalipo mpanonso, timaona zokhudza Mose, pamene Mose amanena kuti, "Komatu anthunu kuchimwa ndi mwachimwa kwakukulu, machimwidwe awawawa amayenera kulandira chilango, andi chilangocho chinayenera kubwera koma chachikulu msinkhu kuyerekeza ndi mmene mwachimwira, chifukwa munthu akachimwa pang'ono umakampepesera pang'ono malingana nkuchimwa kwake. Sungamangopepesa nkhani yoti ndiye ing'ono ayi." Nayenso wopepesedwa uja amati, "Kodi ndiye muwonjezatu, mufuna ndipse mtima, mufuna mchite chiyani?" Chifukwa nkhaniyo imakhala kuti yatha, ndi yaying'ono. Koma nkhani ikamangopepesedwa umakamuyamba. Now anthu awa anachimwa, koma kuchimwa osati pang'ono. Anachita zimene sizinambe zachitika, chifukwa Mulungu ananena kuti, "Usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha." Andi malamulo Mose anafotokozera, pali malamulo ku Ekisodo 20, "Usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha." Koma ku Ekisodo 32 akapanga mwana wa ng'ombe. Omvaimva m'malamulo kuti, "Musakhale nayo milungu ina koma ine ndekha." Anthu anapanga chisankho, "Tiye tipangeni mwana wa ng'ombe," nkufanana ndi zimene analetsazo. Milandu iyi ndi yadala. Kodi mmadziwa kuti milandu yadala, okondedwa, yasiyana milandu ya ngozi? Kodi munapanga bwanji? Ine ndimagenda mbalame, ndiye kwapezeka kuti ine sindimadziwa kuti uku kuli munthu. Mwala uja, m'malo mopha mbalame, wakapeza kuti wakagenda awa akulima, mpamene ndapweteka. Ah, zachitika choncho, ndiye kuti pepani. Nkhani imeneyi ndiye kuti tiyilongosola. Now zikakhala choncho, ndiye kuti amakhonza kukakulongosolera, "Ah, simunachite mwadala." Koma ukakhala kuti iweyo umachita kugenda deliberately, kuchita kugenda mwadaladala, "Ine ndikugendawo kuti ndakhaulitse, amve ululu ndi mwala," imene ndiye ndi yako yako. Okondedwa omvera, ndimati ndikupempheni, ngati nkotheka, mudzilemekeza amene wanyamula chipepeso chanu kupititsa kwa Mulungu chokupembedzerani, komanso kulemekeza Mulungu amene wakukhululukirani mphulupulu zanu. Davide ati chani? "Lemekeza Yehova, moyo wanga, ndi kusayiwala zokoma zake zonse atichitirazo, amene akhululuka mphulupulu zako zonse, nachiritsa nthenda zakozo." Udzimulemekeza, glorify him, honor him, worship him, udzimpembedza, udzimtumikira ameneyo. Ndi cholowa, ndi cholandira, ndi chosinthana ndi chimene Mulungu wachitira moyo. Lero, okondedwa omvera, tili ku buku la Danieli chapter 9. Tifuna tione udindo wopembedzera. Danieli chapter 9, tiyambira pa vesi ya 1. Tipemphere. Atate, lankhulani ndi ana anu, ife timva, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Pemphero la Danieli, chapter 1, chapter 9 verse 1. Chaka choyamba cha Dariyo mwana wa Ahasuero wa mbewu ya Amedi, amene anamulonga ufumu a Babulo, chaka choyamba cha ufumu wake, ine Danieli ndinazindikira mwa mabuku. Kuti chiwerengo chake cha zaka chimene mawu a Yehova anadzera nacho kwa Yeremiya mneneri kunena za makwaniridwe a mapasuko a Yerusalemu ndizo zaka 70, 70. Ndipo ndinayika nkhope yanga kwa Ambuye Mulungu kumfunsa iye mpemphero ndi mapembedzero ndi kusala ndi ziguduli ndi mapulusa. Tamvetsera, okondedwa omvera, uyu ndi Danieli. Danieli ali pabwinobwino. Akadzati uyu ndi wopembedzera, sindiye kuti ndi amene adutsa nyengo zopweteka zokhazokha. Pali pena umadzilowetsa nyengo zopweteka chifukwa cha mapemphero a anthu ena. Umakhoza kudzilowetsa nyengo za umphawi chifukwa cha umphawi wa anthu ena. Koma sikuti ndi aliyense wopembedzera amene amakhala wosowa, ayi. Umasowa chifukwa cha zosowa za anthu ena. Danieli anena kuti, "Ine ndinazindikira m'mabuku, malingana ndi uneneri umene Mulungu analankhula mwa Yeremiya mneneri, kuti zaka za mapasuko a Yerusalemu zimene ana a Israeli adzatengedwa ukapolo ndi kukakhala ku dziko la chilendo ku Babulo zikuyenera kudzakhala zaka 70. Koma zikadzatha zaka 70, akuyenera kudzabwerera kwawo. Ndiye ndinazindikira m'mabukhumo, malingana ndi zolembedwa, kuti nthawi yokhalira ku Babulo inali itatha." Mundimva, okondedwa omvera? Inali itatha. Now, chimenechi sungangopita kwa amene akusunga anthu ukaidi kuti mwamasule anthu, ndiye ndi milandu, ndi nkhondo. Koma Mulungu anaona kuti padzuke munthu amene adzazindikira chimene anthu akuyenera kulandira ngati cholowa, chifukwa kutuluka mu ukapolo kuti mukakhale mfulu ndi cholowa cha munthu. Mu ufumu umene tinabwera, okondedwa omvera, Mulungu samva bwino ndidzikhala mu ukapolo, chifukwa sife akapolo. Ife samatitchula akapolo. Baibulo limene kuti, "Sinditchanso inu akapolo koma ana," chifukwa kapolo sadziwa zimene mbuye wake akuchita. "Ndikutchani inuyo ana." Ndiye Daniel anena kuti ife tili ku ukapolo. Pamwamba poti Daniel ndi woyera mtima, koma ukapolo unadzatenga ngakhale woyera mtima. Mwaona kuopsa dziko likamachita dala zinthu mwachibwana pamaso pa Mulungu, kumaseweretsa tchimo, kumalidoda, kumalichita dada, kumaliseweretsa m'manja ngati dongo. Tchimo limadzapangitsa ngakhale olungama kulowa nawo mu ukapolo ngakhale sanachite nawo. Kuopsa kwake kwa tchimo! Dziko likamasewera ndi Mulungu, Mulungu amakhoza kudzamenya ngakhale olungama nkuwapititsa mgulu la anthu oyipa, nkuwalowetsa onse mdziko la ukapolo. Olo inuyo muli olungama, mukhoza kulowera limodzi. Nchifukwa timapembedzera, nchifukwa timayimabe ponena kuti musamachite tchimo inu. Tchimo lili ndi ma consequences oyipa. Kulibe analipidwa nkukhala promoted, nkukwezedwa chifukwa cha tchimo ndi dzanja la Mulungu, ayi. Dzanja la Mulungu likakweza munthu, lamkweza olungama. Dzanja la Mulungu silikweza wochimwa. Ndiye Daniel anena kuti, "Nazindikira kuti nthawi yokhalira Babulo yatha. Koma ngakhale ndazindikira chonchi, sindingachoke pano kagwada kwa mfumu ya ku Babulo kuti tifune kutuluka kwa Ahasuero, osatheka. Chimene chitachitike nkuti ine ndipita kwa Mulungu mpemphero, mapembedzero, kusala, ziguduli ndi mapulusa." Ndi ma qualities a intercessor amene akazindikira chimene anenera kuti anthu akhale ndi sakukhala, iye amachita qualify pamaso pa Mulungu ndi zinthu zimenezi: pemphero, pembedzero, kusala, ziguduli ndi mapulusa. Nkhani imene afuna kuyipititsa pamaso pa Mulungu ndionena kuti zaka zokhalira mu ukapolo zatha, tisatchulidwenso akapolo, tifuna kukhala mfulu. Satana amati akamgwira munthu ukapolo, safuna adzakhalenso mfulu, chifukwa iye Satana kwake ndikuba, kupha ndi kuononga. Akuonongereni ufulu, mukhala akapolo. Akubereni chaumtendere chanu, mukhala akapolo. Akuphereni ufulu wanu, mukhala akapolo. Now akamachita zinthu pa munthu, sakhala ndi window period kapena kuti kapena nthawi ya mwayi yoti niyo mudzalaweko mtendere. Munthu akamgwira ukapolo wakachasu, amafuna adzamuphe ali mu ukachasumo. Akamgwira ukapolo ovala nyawu, amafuna adzafe ali mu nyawuzo. Moti kungolalikira uthenga wokhudza kutsutsana nyawu, ndiye kuti Satana amayesetsa kudzutsa anthu. Tayimirirani, tayimirirani, sangamalankhule za nyawu ameneyu, ameneyu sanavinidwe, tayimirirani, tayimirirani. Ndiye kuti pachuluka onena kuti ayi, mwalankhula udyo, mwalankhula udyo, cholinga adzaphe anthuwa ali mu nyawuzo. Satana akamgwira munthu kuti adzichita chigololo, amafuna mpaka na adzafe ndi imfa chigololocho. Satana akamgwira munthu ali mu mzimu wakuba, amafuna mpaka na adzalowe m'manda ali ndi mzimu wakubawo, kusapezeke wontulutsa kuti akhale mfulu. Ndiye Daniel anena kuti nkhani iyi, kuti ndikayipeze mfumu kuti tifuna kutuluka, kuchitika ngati zimene zinachitika nthawi ya Mose kwa Farao, chifukwa kukayiuza mfumu yeniyeniyo kuti tifuna kutuluka, tikumva za ufulu, tikumva zofuna kutuluka, tikumva kudzodza kotuluka mu ukapolo, inuyo nokhanokha kungonyamuka nkuyimirira kumakayiuza mfumu tifuna kutuluka, popanda mphamvu ya Mulungu simungatuluke. Ndiye Daniel anena kuti, "Oh, nkhondo iyi ndayidziwa mamenyedwe ake, ndiyofunika ndiyime ngati wopembedzera." Kumbukirani dzana amene timayamba, tinawerenga Ezekiel 22 verse ya 30, kumene Mulungu anena kuti, "Ndinafunafuna munthu pakati pawo wolimira dziko popasukira ndi palingapo, kuti ndisaliwononge, koma ndapeza palibe. Koma chimene ndimasakasaka ndi munthu." Now Daniel wapezeka kwa anthu a Ayuda amene apezeka ku ukapolo, amene zaka zawo zokhalira mu ukapolo zatha, akuyenera kukhala mfulu. Zikapitirira apapa nkusazindikira kuti ife tinene kukhala mfulu. Kodi amayi, mumadziwa kuti inuyo ndinu mfulu? Mulungu anakuyikani kuti mukhale mfulu. Ngati munamdziwa Yesu, inuyo anakupatsani ufulu. Pokhapokha ngati inuyo Yesu mulibe, cha ufulu simungachidziwe kuti chili pa moyo wanu. Koma aliyense amene anapulumutsidwa ndi Khristu, anampatsa cha ufulu. Uli ndi authority, uli ndi ulamuliro woti ukhale mfulu. Now amfulu onse ali ndi zimene amafuna, ma principles, mfundo zoyendetsera moyo mmene amafuna kukhalira, chifukwa ufulu sindingamakhalenso mwaphanthi ayi, mopanikizidwa ayi. Ndimayenetsedwa, ndimayenera kutetezedwa, ndimayenera kuyendetsedwa ndi amene amapereka ufuluyo. Ndiye Daniel anena kuti ndakhala mnthawi ya ukapolo nthawi yayitali, 70 years si nthawi yamasewera. Ndiye kuti munthu kubadwa mpano umakalamba, nkumakhala mzidzukulu, iyenso nkumaoneka kuti tsono ndakula, sindingathe kuyenda bwinobwino chifukwa cha 70 years, ndi zaka zambiri. Ndiye Daniel anena kuti ndikumva ine cha ufulu, ndikumva kudzodza kwa ufulu, ndifuna kukakhala pa ufulu ndi anthu akwathu. And Daniel sakungopembedzera pa yekha ayi, akamba za anthu akwawo, Ayuda a mtundu wake. Intercessor ndikadziwotche, ndi risk taker amene amalolera kuti ammange, amalolera aphedwe, amalolera azunzidwe, awonde chifukwa cha anthu. Intercessor ndi anthu amene samamuchita recognize intercessor, sadziwa kuti awaondera ife. Kuthekera kuti tinenepe, matupi kumachita kutopa nawo poyenda, tili nako. Matupi athu ndi okumva msima awa, koma tawonda chifukwa cha anthu, timawonda chifukwa cha anthu. Muwonda, mukuwonda, tingawonde chifukwa cha anthu. Ndiye Baibulo anena kuti ndinapititsa zimenezi pamaso pa Ambuye mpemphero, mapembedzero, mkusala, mziguduli, mapulusa. Mmenemu ndimene ndinamukonda, ndinamudziwa kuti ndimene munthu amalandirira kanthu. Intercessor amenera kukhala wa ma qualities amenewa. Intercessor asakhale ngwindi ndi mabodza ayi, ayi, ukulephera ntchito. Intercessor miseche simankhudza ayi. Intercessor saulula zinsinsi chifukwa iye amamva zambiri m'makutu mwake. Amakhulupirira anthu, kumulongedza zinthu, kumusungitsa zinthu zimene zikuavuta. Ali ngati mbusa. Ndiye samene umangolankhula bwabwabwabwa, ayi. Ali ndi mzimu wa discipline mmene Mulungu amasungira zinsinsi za anthu. Mavuto anga sangakuwuzeni inu Mulungu, ayi. Amalankhula ndi ine: "Mwana wanga, konza apa pata." "Atate, apa ndikukonza la, koma sikukonza mmene ndimafunira. Takonza bwinobwino, ndifuna ukhale mwana wanga complete, mwana wanga." Nawo zimene zichasangakuululireni, ayi. Ndikunkonza uku, ayi. Daniel ati chani pa vesi ya 4? "Ndipo ndinapemphera kwa Yehova Mulungu wanga, ndikuvomereza, ndikuti, Ambuye Mulungu wamkulu ndi woopsa, wakuwasungira pangano ndi chifundo iwo akukukondani ndi kusunga malamulo anu. Tachimwa, tachita mphulupulu, tachita zoyipa, tapanduka, kupatuka ndi kusiya maneno anu ndi maweruzo anu. Sitinamvera atumiki anu aneneri, amene ananena m'dzina lanu kwa mafumu athu, akalonga athu, makolo athu ndi anthu onse a mdziko." Danieli ati chani? Achita ripoti: tachimwa. Intercessor amakalimira dziko popasuka. Pamene anthu akana kuvomereza apa panalakwika, iye amakanena kuti, "Ayi, olawo akukana, koma apapa sipanachitike bwino." Intercessor amayenda mu msewu wa chilungamo, amayenda mu njira ya chilungamo. Andida, ndikhala ndekhandekha mu msewuwu, ndiso wocheza naye, ndidzilankhula ndekha chifukwa kuti ndisolankhulana naye nkhani, koma sindingasinthe chimene ndikuchitachi ndi cholinga choti ndingopeza abwenzi. Intercessor samakhala interested kungokhala ndi azinzake ambirimbiri, ayi. Iye amanena kuti, "Ngati andi anzanga, mundipatse ndinu." Ndiwo ama principles. Kuchuluka kwa anzathu ambiri a ife kuononga kwayamwa chimene tikanakhala, chifukwa timafuna tikondweretsa aliyense mmene alili. Koma pena ntchito ya intercessor simatilola kutero. Kuchuluka kwa zimene ifeyo timamva ngati mauphungu kuchoka kwa anzathu kwatiyamwa, kwachotsa chimene tinali, chifukwa mauphungu ambiri amene timalandira m'makutu mwathu, ena ayiwo samakhala oyendetsedwa ndi Mulungu. Intercessor amafuna uphungu woyamba ndi omaliza ochoke kwa Mulungu. "Mukalankhula inuyo ndiyenda, ndioneka wamakani, ndioneka wamwano, ndioneka wachipongwe, osamvera koma uphungu wa anthu, chifukwa ena amene andipatsa ine uphungu lero anawapatsanso ena dzulo, ndipo anawapatsawo anawonongeka, kulibe lero, Chikhristu chawo chinathera pa msewu. Sindikufuna kuthera pa njira. Ndikufuna ndikakumane ndi amene munandiyitana, amene munalola ndidutse zimene ndadutsa, amene mumalola ndikumane zimene ndikukumana nazo. Ndikudziwa mwandisungira kolona. Ndikufuna chikakhale gift yanu pa rapture, kuti chimene munadzafera ku dziko chaonekera cholinga chake. Sindikufuna imfa yanu ikhale imfa yopanda ntchito. Mtanda wanu sindikufuna unyozedwe ndi oyipa. Ndikufuna anthu akalankhule kuti ngakhale ena onse akana kutsatira mphamvu ya mtanda, koma alipo ena amene anapanga chisankho. Dziko lochimwa, nthawi yoyipa, anthu osowa, m'maso mwa anthu ooneka ovutika, koma ku dziko la uzimu ndi olemeretsa anthu ambiri, ooneka litsiro la dziko lapansi, onyozeka, oti mukhoza kukwanitsa kuwanyoza, andi m'mawu anu, mkamwa mwanu muli nkuthekera kokwanitsa kuwalalatira, ndipo ndi olalatirika, koma amene ndi amene amalemeretsa ambiri. Daniel ati chani? "Ambuye, chilungamo ncha inu. Koma kwa ife manyazi ya nkhope yathu, monga lero lino, kwa anthu a Yuda ndi kwa okhala mu Yerusalemu ndi kwa Aisraeli wonse okhala pafupi ndi okhala kutali, ku mayiko onse kumene mudawayingira, chifukwa cha kulakwa kwawo anakulakwirani nako. Ambuye, kwa ife kuli manyazi a nkhope yathu, kwa mafumu athu, kwa akalonga athu, kwa makolo athu, pakuti takuchimwirani. Ambuye Mulungu wathu ndiye wachifundo ndi wokhululukira, pakuti tampandukira iye, sitinamvera mawu a Yehova Mulungu wathu, kuyenda malamulo ake anatiyikirawo pamaso pathu mwa atumiki ake aneneri. Inde Israeli yense walakwira chilamulo chanu ndi kupatuka kuti asamvere mawu anu. Chifukwa chake temberero lathiridwa pa ife ndi lumbiro lolembedwa m'chilamulo cha Mose mtumiki wa Mulungu, pakuti tamchimwira. Ndipo anakwaniritsa mawu ake adanenawo kutitsutsa ife ndi oweruza athu otiweruza ndi kutitengera choyipa chachikulu, pakuti pansi pa thambo lonse sipanachitika monga umo panachitikira mu Yerusalemu. Oh, haleluya! Uwu ndi mtundu wa pemphero, pembedzero limene Danieli akupereka pamaso pa Mulungu. Mtundu uwu wa pemphero, language, okondedwa omvera, mukamvanso Mose alankhula, mumva akulankhula language yofanana. Mukamva Abrahamu, mumumva akulankhula language yofanana. Opembedzera amakhala ndi language yawo yawo mmene Mulungu wawo amafunira kuti awamvere. Kodi mumadziwa kumpira kuli language ya mpira, kundale kuli language ya ndale, kuzauzimu kuli language ya uzimu? Opembedzera ali ndi language yawo, oyimba ali ndi language yawo, olalika ali ndi language yawo. Amamvana, amamvana. Ndiye Daniel apereka mtundu uwu wa pemphero, mtundu uwu wa chilankhulo kwa Mulungu amene amayankha mapembedzero. Kodi mmene alankhulira apa Daniel, olo utakhala iwe ndi amene ufunika kuyankha, sungayankhe? Pali zinthu zina zukanika, tazipempherera, tazipembedzera, Mulungu olo kuyankha, olo zosankhudza. Penanso tikamabwera kokapembedzera, kungomva mapama, makhofi, umachita kumvanso, komatu kumene uja ndiye Mulungu wandikutumula. Zina ndi mtundu wa language. Anthu ife sitimadziwa kuti kodi Mulungu amamva mtundu wanji wa language umene iye amaukonda. Ndaonapo ine akuluakulu akamalankhula ndi purezidenti wa dziko, pali malankhulidwe ake amasiyana ndi mmene angalankhulire ku nyumba. Pang'onong'ono, "Your Excellency, Your Excellency, Your Honor, Your Excellency." Ali ndi mtundu. Olo ma MP mu nyumba ya malamulo, "Mr Speaker, Madam Speaker," ali ndi mtundu wawo wawo, "Honorable MP wa wakuti wakuti wa kwakuti kwakuti," ali ndi malankhulidwe awo wawo, language. Ngati wopembedzera, kuti kulankhulidwe kanthu Mulungu ayankhe, tili ndi mtundu wathu wathu wakalankhulidwe. Umu ndimene alankhulira Danieli, mongoyidula chifukwa ndi pembedzero lalitali. Pa vesi ya 18: "Mulungu wanga, tcherani khutu nimumvere, tsegulani maso anu nimupenye zopasuka zathu ndi mudzi udatchedwawo dzina lanu, pakuti dzina lanu, pakuti sititula mapembedzero athu pamaso panu chifukwa cha ntchito zathu zolungama, koma chifukwa cha zifundo zanu zochuluka. Ambuye, imvani. Ambuye, khululukirani. Ambuye, mverani nimuchite musachedwa, chifukwa cha inu nokha, Mulungu wanga, pakuti mudzi wanu ndi anthu anu anatchedwa dzina lanu." Pembedzero walankhula Danieli kwa Mulungu kukhudza ana a Yuda amene ali ku Babulo. Zaka zokhalira mu ukapolo zatha, tifuna kutuluka, tumva cha ufulu. Tipite ku dziko la kwathu kumene kulibenso ukapolo, kulibenso angakatigwire ukapolo. Ukayidziwa nthawi imene ukukhala, umayenera upembedzera molingana ndi nthawi imene ukukhalayo. Ngati nthawiyo zivuta ndale mdziko, sitingapembedzere kuti Mulungu angotipatsa ndalama, ayi. Tipembedzera zakuvuta kwa ndale za dziko. Andale athu, ndimati ndiulangizeni ine mwana wanu, kodi inu simumatha kugonjerana? Kodi mkati mwanumo simumayika miyoyo ya anthu patsogolo? Kodi zimene mufuna kumapanga, mufuna kupindulira miyoyo yanu kapena miyoyo ya wanthu? Kodi mukudziwa ena mwa anthu amene mufuna kuwalamulira kapena mukuwalamulira, kodi mukudziwa kuti mmenemonso muli ana a Mulungu amene amakwanitsa kulankhulana ndi Mulungu motere? Kodi atati akunenezeni kuti amene achititsa mavuto onsewa ndi awa, kodi inuyo mukhalapo? Sinthani, mdziweni Mulungu amene amapulumutsa Ayuda akakhala ali ku Babulo. Nthawi yokhalira ku Babuloko ikatha, mudziweni Mulungu amene amapulumutsa Aisraeli akakhala ali ku Aigupto. Nthawi yokhalira kwa Aiguptoko ikatha, mudziwe Mulungu amene amakwanitsa kutsekula nyanja kuti Israeli adutse koma Aigupto afe. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, zikomo kuti mwationetsera ntchito ya intercessor. Mudzutse ma intercessor ambiri chifukwa cha dziko lathu pamene tafika, chifukwa cha mipingo yathu, chifukwa cha mabanja athu, miyoyo yathu komanso mautumiki athu. Sitingakhale ife popanda opembedzera. Mwapatse chidwi, mwapatse chipiriro chakupembedzera, kuti ngakhale amakumana nzitonzo koma asasiye ntchitoyi, chifukwa tsiku limodzi mphotho ya tsikulo ikawayiwalitsa misonzi yonse imene atuluka mu utumiki wa kupembedzera. Mu dzina la Yesu Khristu, masulani Malawi akhale mfulu, dulani chingwe chimene chammanga Malawi kuti akhale kapolo. Mu dzina la Yesu Khristu, amen. Ndikulandirani okondedwa omvera. Tikulemekeza Mulungu chifukwa cha tsiku linanso limene laperekedwa kwa ife ngati mphatso. Mulungu ndi wabwino. Mulungu, palibe zifukwa zimene tingakupezereni kuti kapena ndinu wolakwika ku miyoyo yathu. Tikamayang'ana mphatso zaulere zimene mapereka kwa ife, zina zosatikhala.